Ага, ты, да. Да, на вырыса. Вот что на вырыса. Ага. Дай из мяса долго. Сейчас. Няма, что ты даришь. А, да, их. Видишь, что стало? А, то, что я гумит кавана. Браво. Я мой снимаю 2 часа и 20 минут. Не, не ста. Не става, не ми окуска, не ста. Ей! Научи ми кој падна од кај. То не падна, мила, то беше... Ти беше на белия кон. Да. Ти видя как падна. Ти не видя да ги види. Аз не ги усетих. Аз видях никъде не да. Ти замина. И тук беше? То бяха пръчки, друса. Да, ти го прегна. Прегна го 940 го добара. Да, не ги гледаме цял ден. Нас не ги гледаме. Ой, Галине ги засилим. Галине. Там виждаш ли они не запален? Как ги запалим, да рисим някой надолу.